Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salahutna. Goarni minggutta sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis nomor lapatan dok maredde mahita sia bukuede nomor sia ayat sada sahatu dua. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amin. Songonod do hata ni Tuhan Yesus, martua maakka na mauas male mida hati goran, ay pabosurod do nasida, martua maakka na yastodi, ay idaw nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang upang idohami tuho sa leon matuhami toddi hasitongan dohot dame asatakas hubotohami nasa lomon ni roham jala urupi mahami mangulahoni siyan nasa gugunami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marete mahita siya bukede nomor 654 ayat 2.
Tangion hamuma sikak ni patik ni debata di minggutta sadarion ima sian Matius bidu 22 mamuka siat ayat 37 sahat 40. Jadi didok Yesus ma sia holongammu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam dohot sian nasa roham ido patik raya jala parjolo alai dosdo arga na padua honon siha holongammu do dongammi dosod dirim patik na dua oddo makakam nasa patik dot hatani panurirang songoni masahatna atong ramangidogogo mahita siad debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobartu patikmi. Amin. Marede mahita siap bukwede nomor 623 ayat sada dohok 2. Tatopoti madosatta diadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar. Para si roha jala partaluk ni roha jala na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Dibaheni say sesa masude dosa nami. Dangadong nahupangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasaon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosata. Musa peak kadolok jala humutal akarobean. Alaya anggo parasing rohaku nasotupa Musa sian ho. Jala padan ni hadamioku nasotupa humordit ninna Jahoba siasi ho. Hasangapun madi debatana digijang. Amin. Marede mahita siya bukuet de nomor 435 ayat sada. Lo permití, pero mi Dios
Tabegema hata ni debata turpu epistel di minggutta sedarion imana tersurat ditolu Musa bidu 10 sia ayat sia saha tu ayat 10 lalu tajahama secara responsoria molo digotil hamu parbue ni tanomuna dang jadi sudah gotilomu duru ni haumamu jala dang jadi joputomuna marpersik-persik dina panabian muna dang jadi hamu manakko dang jadi hamu margabus jala dang jadi hamu masih pauto-otoan dang jadi rupamu dongamu manang dobomu ugasanna jala dang jadi pagomu upani halak pangula pola sahat rodi manogot dang jadi papeleomu uhum paruhuman dang jadi hamu marnida-nida bohi palea halak na pogos pasangap halak na sangap ikon marhite sian hati goran uhumomu dongamu dang jadi khosomomu dongamu di bagasa roham alai ikon marsipaingot ho tudongamu asaunang manea dosa ho alani ibana ima sahatna mertua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amen. Marende mahita sia bukuede nomor 716 ayat sada dohot tolu.
hatidakon ma haporsiaw tai, songo na ni hatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman ni tubuhon di si Maria, naga begabea siaton di porbadia, andorang suhabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuhuman ni Silatus, na mate tarpagal do ibana di hau penor silang, na tua tu banua turu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon, manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatau pani halak Kristen akan nabadia, doho dia sisan di dosa, doho di hatai namandok, mulak mangulu suhu daging ni halak naung mate, doho di hangguluan nasora sudah. Amin. Titing namasa di Huriata di Minggu Sedarion 26 Juli 2020 Naparjolo dadana nasorang di bahasa-bahasa Tuata do sada dadana di keluarga Naparjolo sondang pardosi inatai boru togatorob sada dadana boru na di hari Senin 20 Juli 2020 inganan nasida di lapangan tebak manang wet pitu. Napaduahon David T. Siahaan inatai boru pasaribu sada dadana bawa na di hari Jumat 17 Juli 2020 inganan nasida di perumahan Puri Sriwedari Blok P Pitu Dohot Walu Cibubur Manang Wik Walu. Napaduahon ruas nataba tajalo do gabe ruas ni Huriata ima ganda khotua pasaribu inatai Fitri Hinauli boru Siregar nasida majalo pasu-pasu perbegason di HKBP Batu Walu Resort Perdomuan Nauli di hari Sabtu 21 Desember 2010 sia maringanan di Kelapa Dua Wetan Manang Wet sia. Napatuluhon na naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma saibun manurung anak niamata Ferdinand manurung nahinan tubuh ni inata bonur boru panjaitan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Swadaya RT 007 RW 06 nomor 21 lapangan tembak Manang Wet 5 Dot Orwana Rosarina boru Sinaga boru niamata Gumanti Sinaga nahinan tubuh ni inata Rohana Hasiholan boru Situmorang nahinan ruas ni GKPI Jemaat Khusus Resort Maranatha Tambun Sumatera Utara Sian Huta Komplek Perumahan Korpri Lambau Laguboti Sumatera Utara pamasumasuan di Patupa hari Jumat 31 Juli 2020 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul 10.00 WIB. Na paopaton jemaat Namar Sahid. Mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit yaitu Argia C. Manulang Sian W2 sudah di rumah. Na paduahon Nyonya HH si Manulang inatai boru Sialagan Sian W2 sudah di rumah. Na patuluhon Nyonya T. Sinaga boru Limbong
sian we opat dirawat di Rumah Sakit Harapan Kita. Na paupaton Nyonya Simamora berusia haan sian wek onom dirawat di Rumah Sakit Harapan Bunda. Na palimahon Ruhut Parmahanion Pamisangon. Sedarion hona Ruhut Parmahanion Pamicangon do maridu panjaitan sian wek sia ala marbagas so pangatoyon ni huria. Na paunopon panitia pembangunan periode 2020-2024. Nunga di Jalo Huriata aka guar-guarni panitia pembangunan sian ganup wik obartusi disakapi Huriata do patupahon rapot pembentukan panitia pembangunan periode 2020-2024 di hari Rabu 20 Juli 2020 masuk pukul 10.00 WIB maringanan di GSM Gloria Lantesada domutusi laos patu paun ni Huriata do pelantikan panitia di hari Minggu 2 Agustus 2020 di Parmingguan pukul 10.00 WIB. Nah papituhon pilihan tujolo hari Minggu 2 Agustus 2020 papungu pilihan tujolo do hita bahan pilihan tu Sekolah Tinggi Guru Huria Bibel Pro Dot Diakones HKBP. Na pawaluhon gereja di masa new normal. Sesuai dengan evaluasi kebaktian Minggu di bulan Juli 2020, gereja akan melaksanakan kebaktian Minggu di bulan Agustus 2020 sebagai berikut. A. Jam 7.00 WIB 5 WIB 2 onom pitu dohot wek 10 bahasa Batak. B. Jam sia 00 WIB 5 wek 4 5 walu dohot wek 12 bahasa Batak. C. Jam 10 sada 00 WIB 5 wek sada tolu sia dohot 10 sada bahasa Batak. D. Jam 10.00 WIB ibadah umum bahasa Indonesia. E. Ibadah live streaming dilaksanakan pada ibadah pukul 9.00 WIB. Jam ibadah setiap week akan diatur bergantian setiap minggunya, artinya tidak tetap, dan diharapkan kehadiran untuk mengikuti ibadah sesuai dengan jadwal yang sudah ditentukan untuk menghindari kerumunan sesuai protokol kesehatan. Na pasiahon nanaing merbagas titing tebahan. Titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Daniel Sihombing anaknya mata Hotman Pangihutan Sihombing tubuni inata Nuriani Borus Regar ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur sian Huta Jalan SDN Pondok Rangon 0 sada RT 005 RW 0 sada nomor 122 Kelurahan Cipayung Manang Wet 2 Dohot Orwana Friska Boru Simanulang Boruni Amatta Arman Simanulang Tubuni Inata Situa Asni Boru Simamora Ruasni HKBP Lumban Tulpang Resort Simanulang sian Huta Lumban Tulpang pamas-masuan di Patupa hari Sabtu 8 Agustus 2020 di HKBP Lumban Tulpang Resort Simanulang. Titing Parjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Rudi Arianto Manurung anak niamata Monang Maringan Manurung tubuni inata tihar Bariasa Boru Butar-Butar Ruasni HKBP Cibubur sian Huta Jalan Nurul Yakin RT 007 RW 008 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manang Wesia Dot Orwana Putri Krismawati Boru Sagala Boruni Amata Manahan Sagala Tubuni Inata Rostani Boru Manihuruk Ruasni HKBP Kapuk Sawa
Resort Kebun Jeruk, Sian Huta Jalan Pasar Timbul RT 020 RW 016 Kapuk Cengkareng, pamasumasuan di Patupa hari Sabtu 8 Agustus 2020 di HKBP Resort Cibubur. Songonima titing namasa di Huriata Sadarion, akka titing namangihut boy mata jaha di Warta Naung Tatiop B. Tuhan madongani hita. Marede maita sia buku ede nomor 212 ayat sada dohot 2 Uhud Papungu Pelian.
Kami di batana sumurung siang saut naroha imana mengramoti aka hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna hatani debata dihita imasian Evangelium si Yohanes bidu 10 mamukama ayat 31 rodi ayat 35 ujahama dihita songonon. Jadi dung lahoruar ibana didok Yesus mak na marsangap manwaing anak ni jolmai jala marsangap debata di bagasan ibana. Molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina jala tibuma pasangapon na ibana. Hamu aka anaha sangobas nari nama ahu rap dohot hamu. Duluan nu nama ahu alai songon nang kudok tu aka Yahudi dan terbaik kamu ro tu si topotoki lausi do hudok nuaing tu hamu. Patik na baru ma hulehon tu hamu naing ma masih haholong kamu. Songon holong ni rohaku di hamu naing ma songoni dohot hamu masih haholongan. Apala si anon ma tadaon ni halak saluhutna hamu si seaku molo masih haholong kamu. Ima sahatna. Uriani tuhata molo nidok how to say I love you. Unang majo salah kaprahitate. Suku-suku nun sangat menantang hita halak Kristen secara pribadi. Nah, saya terus pajupang dohot jala berinteraksi tu halak nasada lau songoni tu halak nasadaan muse songoni ma seterusna jala jodoh hita halak Kristen terjebak gabe Kristen asesori buasa nidok Kristen asesori ala molo dijabuta ra saya dong do silang manang kabar ni Yesus tabain lohot dijabuta manang jok-jok do hita mamake kalung salib manang tabain di mobil ta aka stiker rohani nama dok Jesus is my life, Jesus is my way, I love you Jesus. Dohot godang nari dope aka stiker-stiker alai doado hatarida anna di tonga-tongani hangoluatta alani do di topik ni minggutan waing di do tuhata Yesus holongi do patikna ne baru persoalanna holan teori doi di tonga-tongani hangoluatta manang songon dia do hatarida anna di hangoluanon bohado hita menyikapi lau patuduhon holong nirohatta atitung adong halak namangido pangrupion tu hita. Apakah kita tidak peduli tapasob budoi seolah-olah tidak tahu atau menutup mata? Mana bohado sikapta molo adong halak nahaci rohana atitung adong marsal puan akahatatta nasota sadari tu halak nama BGI. Manang bohado sikapta atitung adong halak na sogo rohana alami dang taoloi idena padapokna gabe songona marmusu ibana tuhita. Bohado hita merealisasikan holong ni rohatta tu keluarga. Ondo na godang masalah imane dok na kasih storge. Bagaimana kita mau mengasihi pasangan kita, mengasihi keluarga kita yang bukan hanya suami, istri dan anak-anak, tetapi di balik itu ada lagi keluarga yang lain, keluarga suami kita atau mungkin keluarga istri kita. Bohado hita
tu dongan tarlumobi ma akan naposo hubungan asmara kasih eros bohado hita maka holongi akka dongata sakarejo akka persahabatan akka dongan kolega manang kasih filia katanya. Laos disido sa sitonga na ditolu holongon molo di bahasa aslina ima nedokna natolui storga ada kasih eros, ada kasih filia, dan yang paling besar di situ adalah kasih agape, yaitu pengorbanan. Jadi luar biasa cakupan pangatusion taringo tu holong miroha biha Kristenon. Uriane tu hatani debata mandok dangadong marguna nadenggan natabahen moloso didasari holong. Kata Paulus dalam 1 Korintus 13, sekalipun seorang dapat berkata-kata dengan semua bahasa bahkan bahasa malaikat, tetapi kalau tidak ada kasih di dalamnya itu sia-sia saja. Bahkan meski kita pun sekali memiliki pengetahuan atau punya iman yang sempurna, namun tanpa kasih tidak ada gunanya. Molo tahatai do taringo tu holong sudah do hita mabotoi ate. Dan luar biasa kita bisa membahasnya, bahkan satu hari pun tidak cukup untuk membahas apa itu kasih. Tapi bagaimana prakteknya ini yang paling penting. Laos odo nanya jarhoni Yesus tuhita saha tu sadarion. Adong opat hal nanaing boto otta taringot bohado sasitong ngaholongi. Holong ima sifat dasar manang karakteristik ni debata. Banado sebagai inisiator lahok maka holongi hita jumolo hita pardosa na sumalingon nunga disiahon anak nana sasadai holan naik manobus dosatka ima dihau pinar silangi jala ikon boto ota dosa sitonga di luar Kristus tidak ada istilah kasih manang di ugamo na asing dan ditadai ahado holong nirohai yang mereka tahu adalah amal perbuatan baik dan bagaimana mereka supaya mendapatkan pahala. Jadi tidak ada dikenal oleh agama lain apa itu kasih. Holang Kristen do na membahas taringo tu bohado holongi dan inilah konsep yang harus perlu kita ketahui. Alanido hita soangan halak Kristen tadani sisiani Yesus hita ala ibana do jumolo maka holongi hita gabi disuruh mah hita asa maka holongi dengan coma. Dan ini adalah sebuah perintah. Jadi dada holan naing asa tu surgo jolma mengulaun akan adinggan alai dang adang holong di bagasan ni ala holong ni rohai ima parbueni haporsiaon porsea tu dia do tuise do haporsioni ima tu Yesusi. Jadi karakter orang Kristen itu adalah kasih. Maka Paulus sangat getol untuk memperluas pemahaman tentang kasih itu. Molo tajaha di sada Korintus 10 holong ni rohai ima nalapas doi jala sorta dan maniburu dan tengah dan dipaburnang-burnang dirina marada do holong ni rohai dan naahut dan olo pangarimason dan olo dipajujur-jujur akan jahat dan las rohana dihagaduhon alai las do rohana dihasitongan hasitongan ni debata ima holong ni rohai. Jadi luar biasa. Jadi yang pertama itu adalah karakter ni debata gabe karakter kita halak Kristen akan aporsea di ibana. Karakter ala kasih itu menjadi karakter kita, itu yang pertama. Napa duahon holong ni rohai ima esensi ni nunga adong di padan narobi do di padan ne baru. Walaupun
kasih itu membungkus hukuman. Tatanda do debata parholong ni roha alai los disido ibana olo manguhong jolma pardosa na seolo marhamu baon ni roha. Alai los disido di bagasan holong ni roha nai, di bagasan uhuman nai, disido ada pengampunan. Kita mau melihat frame kasih ini, pengampunan, tubuh ma, damai ni roha. Jadi kasih itu membungkus pengampunan dan damai sejahtera. Napa teluhon, holong ni roha ni debata, imas ada ekspresi. Itulah kasih Allah, ekspresinya mengasihi manusia berdosa. Begitu juga kita harus mengekspresikan kasih itu di dalam kehidupan kita secara vertikal, tidak bata dengan jolma secara horizontal. Itu memang teori. Allah juga Yesus odo perintah ne baru. Mulut asigati do di patik misi Musa haholongi ma dirim dosen pemusum dongamu dosen dirim. Ale mulut ajaha di Markus 12 ahari do Yesus kasihilah musuhmu, itu perintah yang baru. Jadi tidak hanya sekedar mengasihi sesama, tetapi adalah musuh kita itu pun adalah sesama. Di terpuk tahun sidung Yesus do akasisian namangan roti di bornini, ada orang setar takut Yesus. Si Judas naing marsakap naing majeheho Yesus diboto Yesus doin. Aido di joloni terpukon di do si Petrus ise Tuhan nenna. Alai pitor lauma si Judas. Di soma hata partadingan dilehon Yesus tu akasisiana di dokiba nama bahwa ditaringoti taringot tu hamulionna Yesus si ima marhite silang bahwa dia akan mati disalibkan di bagasan ima marsangap debata di bagasan haudihon Yesus si disido marsangap debata ima pengorbanan ni Yesus lau pasangap po debata. Los dadaholani bahwa Yesus akan lebih menampakkan kemuliaannya di harorona hon muse anon. Yesus datang kedua kali. Disitulah hasangaponna na sempurna lahu patuduhon ibanado raja ibanado panguhum nasitongi. Kuriani itu hata sian hata pertandingan ni Yesus tu akasih sian na ahado na umangat na pinasa ni Yesus tu akasih siani saat tu partikiatan lain na parjolo ima holong ni Yesus si holong naso mementingkan diri sendiri. Itu yang harus kita ingat bahwa kasih tidak mementingkan diri sendiri. Napa duahon kasih itu bersifat pengorbanan, harus berkorban. Kasih agape yang mendasari semua, kasih storge mendasari kasih eros dan juga mendasari kasih filia. Jadi kasih yang sesungguhnya bukanlah kasih yang menutup mata, tetapi dengan mata yang terbuka. Kalau istilah cinta anak muda, cinta itu buta, jangan dipakai itu cinta itu buta. Maka hasilnya akan mengecewakan. Tetapi bukalah mata untuk melihat apa yang terjadi di dalam kehidupan kita dan apa yang harus kita lakukan. Prakteknya ini yang paling penting. Dan yang keempat adalah bagaimana kasih itu penuh dengan pengertian. Yang ketiga, penuh pengertian. Dan terakhir kasih yang penuh dengan pengampunan. Inilah semua esensi daripada kasih itu. Seorang Dennis Waitley mengalihun akronim tarimo tu kasih manang love. LOVE. Jadi kasih itu bukan hanya teorinya, tapi bagaimana prakteknya.
Songon dia do holong ni rohata tu ripeta tu keluarga tu rekan kerja, kepada anak-anak kita, kepada sahabat dan mungkin orang yang tidak kita kenal sekalipun. Nah parjolo huruf L ima nedokna listen, mendengar. Ikon boy do hita mananihon halak. Ahado masukanna, ahado idena, ahado nedokna. Sian nama nangihon ido muncul ma rasa menghargai, tubuh ma rasa menghormati. Kalau istri kita di rumah mengeluh kepada suami, bagaimana suami menyikapinya? Sikapilah, dengar apa yang dia keluhkan. Mungkin ada yang perlu untuk kebutuhan rumah tangga yang kurang, harus dicukupi, yang harus dipenuhi. Dengarlah anak-anak kita bicara apa yang menjadi keluhannya, mungkin sekolahnya, mungkin pada saat online kuotanya yang habis atau banyak kebutuhan-kebutuhannya. Di situ kita menghargai dia, memberikan pengertian dan rasa empati. Dari mendengar ini memunculkan rasa simpati dan akhirnya kita berempati untuk melakukan sesuatu. Jangan kita pura-pura tidak mendengar. Mari kita kembangkan. Nah, paduan huruf O, overlook, tidak melihat, seolah-olah tak pola bereno tak kahaurannya kadongan. Apalagi di keluarga, antara hubungan suami istri, bagaimana orang tua dengan anak, atau juga rekan kerja. Mengasihi atau mencintai seseorang haruslah tanpa syarat. Itu seharusnya. Jangan gunakan kata kalau. Kalau kamu baik, kalau kamu cantik, kalau kamu kaya, kalau kamu giat bekerja, kalau kamu nggak pemabuk, kalau nggak kamu bla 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 dan seterusnya. Tapi coba bagaimana kita mengganti kalau itu dengan kata meski. Meski kamu tidak cantik, meski kamu hidungmu pesek, meski engkau hitam, meski kamu belum kaya, meski kamu ada kelemahan di sana sini. Jadi tidak hanya melihat kekurangan di sana sini, tapi bagaimana pasti akan ada kelebihannya yang lain. Senadong hitana sempurna. Mari kita lihat apa yang menjadi kebaikan di dalam dirinya, bukan yang kurang atau yang jeleknya. Dan jangan itu menjadi senjata kita untuk menjatuhkannya satu saat. Orang paling sering melakukan itu. Contohnya mau adong do hahurangan di parumahan pola sobinere nih teh. Coba hubungan antara si matua boru do parumahan negudangan. Gak ada masalah di tengah-tengah di keluarga, apalagi bolos saja bu. Dia ada lepa-lepamun, darung sirana, mosok tata, malala. Alai, begitu kita laho mengajari ibana di Pagasan Pangatusion, di Pagasan Halabohon, supaya dia punya pengetahuan. Mungkin dulu pun kita sebagai parumahan tonggo songoni dak kaboto manang naaha. Apalagi di zaman muaingon songon nama odo hita kana toras mengajari akai anak kota, anak boru, apalagi manang bawa pe. Ujungnya tikinain rumah tangga mana? Basongoni mah songon dadap-dadap. Amurado berengon olah beren pe di Google ngaren di sini na. Harus banyak yang kita pelajari. Manang songoni tuhela rupani, manang nasongon dia pe karejona, manang nasongon dia de pe gejina. Baasal madengkan parumah tanggaon nangai nanai. Untuk apa kita intervensi anak kita di dalam rumah tangganya? Ini hanya contoh kecil. Nang DP akad contoh-contoh na asing na gudangan. Songoni nang di parkarejuan malah lebih keras. Sedikit kekurangan kita langsung peringatan. Kalau tidak dipecat saja masih banyak orang yang ngantri.
melamar, kan begitu. Tapi di dalam keluarga ini sangat penting. Maka perlu kita banyak membenahi diri. Jala na berikut ima voice nina, berikan pujian dengan suaramu. Ih, kamu cantik sekali hari ini nak, kamu ganteng banget hari ini, bagus banget. Sonari jarang do begeon dipuji amat tainat tayete, nggak jarang. Mula songon aja guys tuh pakaian nina teh, tu dia holaoin nak, kita rusiku deh, neng tu dia hoin nak. Apakah di situ ada kecemburuan, ada kecurigaan, ada sesuatu, atau bagaimana? Lalu kalau dia pakai daster-daster di rumah, tidakkah juga dipuji? Bagaimana masakannya, bagaimana penampilan, bagaimana pelayanannya? Mulai tema dahasian, mau ipatu duhoko dah holong miroham tu keluargaku nak. Songoni mah holong miroham tu si matuaku, songoni mah holong miroham tu edani. Dan banyak. Ya, banyak yang sebenarnya anak-anak kita pun sangat suka dipuji, siapapun orang suka dipuji, dan itu adalah sebagai bentuk penghargaan. Yang terakhir adalah ini itu effort, usaha. Di situ ada pengorbanan. Jadi kasih tanpa ada pengorbanan itu bukan kasih. Itu bisa saja kasih yang berpura-pura. Songon ngedori apostol Paulus nakin na hujahan nakin di sada Korin 10 tolui. Kasih itu tidak munafik, tapi jujur, tulus, ikhlas, seadanya. Aida betape dihaholongi kita, apa adanya kita, bukan ada apanya dengan kita. Mungkin orang-orang muda sering seperti itu, justru ada apanya, kan begitu. Bukan apa adanya dia, bagaimananya dia, yang itulah dia. Seperti itulah dia, itulah yang kau cintai. Bukan yang dipoles-poles dengan banyak hal seperti aksesori tadi. Banyak orang Kristen aksesori. Jangan terjebak kita dengan itu. Nah, alami do, holong mirohai dada teori, holan hata-hata, sabing lip service yang enak didengar. Ih, kasihan ya, inahita. Tapi dong prakteknya, mari, apa yang kita lihat, perlukah dia pertolongan? Mungkin dia tidak minta, tapi kita tergerak hati kita untuk memberi, silakan. Tanpa harus dilihat orang, tanpa harus ditikting, diwartakan. Ini praktek-praktek kasih yang kecil-kecil saja yang kita lakukan itu sangat berarti bagi orang lain. Apalagi di zaman COVID ini orang berlomba-lomba untuk memberikan yang terbaik. Dasarilah itu dengan kasih. Asa bernilai, harganya kekal. Bukan supaya dilihat orang, supaya dipuji orang, supaya dibangga-banggakan orang. Sekecil apapun, sebesar apapun yang kita lakukan, lakukanlah itu dengan kasih yang tulus, yang sesungguhnya. Jadi mulut tahatau dia taringok tu kasih gecekin jami tahu nanti amanginang. Tapi adalah prakteknya. Sekecil apapun yang kita lakukan, jangan itu hanya lip service, tapi benar-benar menghormati nih debatado hita disi, menghargai debatado hita disi, do menghargai, menghormati dongan akana hurang. Oma nagabe renungan di hita. Saya terus markurasa hata debata di tonga-tonga ni hanguluata kasih sebagai karakter orang Kristen. Mari kita saling mengasihi. Itu adalah perintah yang disampaikan oleh Yesus. Amin. Martang yang maita. Mulai tema diho ali Tuhan debata amanami marhite Kristus Tuhan nami. Nunga marsangap ho Tuhan marhite silangi pengorbanan ni anakmu Yesus ima Tuhan nami naung manubus hami sianasa dosa nami nagudangi holong niro kami do Tuhan hanguluan nami mulia tema ali Tuhan Yesus Tuhan nami dihaholongi ho hami
asa suruan muhami makaholongnya kadongan atong ajari hami toktong mahititodim paingot hami Tuhan karaktermu ido nagabe karakter di hami akan naporsea diho jala ido tagdani dihanguluan nami na masih haholongan parida may Tuhan di parbueni haporsian nami makaholongi ho makaholongi dongan nami jolma ali Tuhan ditikion hupasat hami sude parnguluan ni ruas ni huriam manang didiape di sadok portibion secara khusus HKBP Cibubur tuhodo pasaton nami disude laka-laka ni ngulu nasida pasu-pasu aka ulau nasida asa marsangap ho Tuhan di tonga-tonga ni hangluan nasida jala boy nasida Tuhan toktong pabaorhon pasu-pasu ni di tonga-tonga ni hangluan na pakema hami gabe ulaw-ulaw laho mangulahon aka ulaw doho na pasahaton holong ni roham di hangluan nami naing hutangnya po kami Tuhan aka dana na sorang di keluarga sondang pardosi boru toga torop sada dana boru dohot keluarga David tesiahaan boru pasaribu sada dana bawa pasu-pasu ma aka poso-poso Tuhan ibur magodang lehon mahanguluan hai pason kacang ni umur masa depannya kaya nakon homa Tuhan na paradehon doho sudi aka ianakon ni huriam homa Tuhan na paturehon saluhutna pasu-pasu akan natorasna pasu-pasu hami sudi akan natoras marsahala hami Tuhan laho mendidik aka ianakon nami gabe anakna biar midaho anakna uduk tu natorasna posdorohan nami hodo na paturehon sudi masa depannya kaya nakon nami sahat tu nama godang pasu-pasu manang akar ruas na tabba Tuhan ima keluarga ganda hate pasaribu doho ina nami Fitri hanauli boru siregar maringanan di kelapa 2 wetan wek 10 wek sia sai homa nama nabai keturunan dak danak tu nasida pasu-pasu aka parkarjuan nasida asa gabe keluarga na bahagia nasida keluarga na badia di tonga-tonga ni portibion songoninang nanaing majalo pasu-pasu pabagason ima pasangan saibun manurung dohot orwana Rosarina boru sinaga oma Tuhan napatupahon di nasida akan nauli jala taruli nasida disudia kadenggan di basam saut jala tulus saluhutna acara pamasu-masuni doho di nama muka parsaripone baru nasida Tuhan tujoloon tuhodo pasaton nami masa depan ni keluargaon asa gabe keluarga na biar midaho ali Tuhan songoninang ruas ni huriam na dibagasan na kaparsahiton argia ce manulang sian we 2 naung dijabu nyonya haha manulang boru sialagan sian we 2 nunga dijabu nyonya te sinaga boru limbong sian wek 4 nu dirawat di rumah sakit harapan kita nyonya simamora boru siahan sian we 6 dirawat di rumah sakit harapan bunda dohot nasohu guari hami dope sai homa Tuhan namandauni nasida asa tarjalo nasida hamalumon hahipason nasekoi pasu-pasu aka dokter pasu-pasu aka obat na pinangan nasida dohot aka perawatan keluarga nama kaholongi nasida jupang ma aka dame dohot lasni roha songoninang aka ruas ni huriam Tuhan dina berulang tahun dohot ulang tahun perkawinan pasu-pasu ma nasida saluhutna asa gabe ruas na burju ruas gabe sitiruam di haporsiaon nang di pambahenan lehon roha na bisuk di nasida mamilanya aka ari-ari naung di lehoko tu nasida doho na naing si pasaton mo dope asa gabe jol manahasea di tonga-tonga ni hanguluanon
gabi keluarga nabadia tabai aka peparan di aka keluarga jala tabai aka pacamotan di nasida saluhu na Tuhan asa toktong ma keluargaon boi mangasa hoko di tonga-tonga ni hangluanna jala buram nari dope aka pelayaran nami sai homa Tuhan na paturehon patuluson bahen sangat diguarmu ma tutu saluhuna atong hami Tuhan na pungapalado bason dohot aka ruas ni huriam na beribadah di jabu nabe tarlumobi aka na tua-tua nami aka lansia alas rohana sida Tuhan dihasihol ni rohana sida pajupang dohot ho di tengah-tengah ni huriam alai terbatas do di aka partikian alani aka hagalen dinasida di aka umur manang diparsahiton nang dihahi pason nasida pe Tuhan homa nama masu-masu hon nasida saluhu na nang pedijabu nasida tabai ma akalas ni roha hatam na Tuhan na mengaramoti mamasu-masu jala ido na gabe sulu-sulu gabe pedoman di tengah-tengah ni hangwan nami atong saha di homa hami Tuhan apala di tikion sudi aka masalah nami manang dia pe homa Tuhan na paturehok kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami moliate ma roha nami diho amin. Mare de mahita laos tapasahat ma peliat tamu se tujulu. Yes.
Tapasahat ma peliata martangiang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon lehona denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Pupasaat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti. Asal parsia kami pilihanon. Patibuhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang sai pinorbadia maguarmu se Roma harajamu se saut malomo ni roham di banua tongaon songona di banua gijang lehon matuhami sadareon hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas madi hamu amanami nanami, silahkan pulang membawa buku acaranya masing-masing ke rumah dan tidak diperkenankan untuk berkumpul-kumpul berkerumun. Laos mulak mahita horas mak.
to show